le tunu fai on tato ma puta nei tai au ma lo soi pu manuia ma le langi mama ta mo ma lau sila fa fonga tapu e mai io tulanga fa lupe ina i samo nei ma tunu mamao e fa ta lo fa tu lau Palemene tato te fa fitai fa tasi le lofa ma le ang le leo le tua lo ma ti ai le tato fo launga i le nei vai tau o le tau sanga lo fangia le tua faiva mtiute la alo ti ai ti o tato tunu o nei aso ia malutia fo le soifua e puipuinga alo na nganga tapo i maia ma le manuia nei aso ma le taun fo lau o le saal Palemene umalava na fitalai kiriso ua ia te o tau le mana e sori e ngata ma akaraba o le mana fo le na e leo lo ina ai lo tato wala awina ina ua taftafa funga me uma i le nganga pa ia o le tato o tua alo fangia le ri le alo atu mo tau manga nei aso pa furu mai le langi lo o tau fina ngalo e sausawina i tato uma i lono toto pa ia i o tato tu mau ai pea i lo tato tau walo fatas e mau ai malo mo si o tato o tunu i o tato fa patpalea ai mo fe mulmulu ai e tu mau ai pea lo tato fe alfani manuia tele le usunga fono nei tai au manuia fo i tapo i mai e le tunu lafo ale suis fono Palemene mo le tumalo palota o ngai fa maunga numero 3 ua mai ona for si lu mo Palemene le sofa o mati lu o do lima fa unga fon fitalai e fa pea o le ale sipsili tu inatu ala fa nga solo le tanoino le lafo le fo suis fono no to firingia le fa unga na fono fa unga pa sa o tau di baina i le aso lusu valu Februari lua o lua lima fai tauina fa pea mumua o le fionga o te mai tai Palemia ma le to ono min star an kabineta o le to evea masui au wai o to tele le vang fa ufai el fast lo tuat fai ngā malo lua o le to iai se vang fa ufai o langolango ina se Palemia ma le kabineta o tu lai mai ai tu langa le manino le fatinonga o ngā ruenga fai ngā malo tolu o le ai o se te inga o te mai tai Palemia o tu lai mai ai e se kabineta fe vai vai ai mo le ai tu langa tali mai ai ma fa manino fa iunga ma ngā ruenga fai min star fa le ai sto mai tai Palemia fa foi nai fa fitauri onga pe se inga tu lai mai ma le ai foi son to mai psiringia mama na ia manatu min sta o lana kabineta ma fai pula le vai fai lima o am tua ma lalo fa tinonga ma tu unga nga venga min sta o le kabineta a to ai man fa alia manino la to fa unga ma nga venga fa tino mo si fia le tunu o fa lo le manga ma tuano numi le tulangi lo fa sangsanga ma nga ia le sa folau le tunu ono te inga te mai tai Palemia ma na kabineta fitu o mautinoa ma vai pe winga purpuritu ma le ma ia te mai tai Palemia o se faltuanga te tono le kabineta ato ai ma lono tangfia ta ua ya fi ai le tunu lo tele valu
e mtua tele tele fa le tonu mai vainga i le te inga te mai tai Palemene o fali ai le au sia o tulanga maulunga fana nau i ai le vaenga fa fai e tau na au sia e mo mi ai le maulunga o tulanga o ia umia iwa ona o ia mau fa le tonu lan te inga wa fai nai le tunu atoa fa au e pea le fai no tangata lau tele ua tu ina fatasi mai fo i masuafo su fono to lima e sau no le lafo o le suyo nga ngai famaunga numero 3 o le suyo palauli numero 2 o le suyo fale alili numero 3 o le suyo palauli numero 3 o le suyo fale alupo o le suyo fa saleanga numero 4 o le fa solonga fo le nao sau noanga le nimta upu mai na tai 5 minuto le umil sau noanga su malu e to tasi o le a mau ava no mo nisus fono fi sau noa i le lafo muni ane o te toi wha manatu e na le ono su minute le teimi whaatulanga ina tala noi na ai le lafo. O lei wha solo sa unwanga le lafo. E au peano o wha manino mo le fia le Palemene tūlanga uo o iai te unga le HRPP ma le sui i ana le lafo. E pei on sa tolo po al tato fono le aswha o mati lua o lua 5. Mo wha moe moenga le toi ta pena wha mautu matu ina mai i le fonftalai i se whainga tustusia. Mua, o le lafo to teu te tele tu ngai na o tauri mai na so 5 mati lo o 5 o fai loa mai ai fa pea ina ia to fa ui i tua lana lafo to teu o le aso tolu o mati lo o 5 o lona winga o le ai se teu nga ale te tai le tu ngai i le lafo ale suis fono mo nga ngai fo maunga numero 3 o le na wa tufa ina atu i lunga o tu lau mo le silfia lua o le lafa teu wa sus fono mo nga ngai fa maunga numero 3 no o tauri mai na le aso 5 mati lo o 5 o te ena vaenga fa popo uma na tu ina atu ai sisilane o lo fa mawina le lo pepa lo na lua le lo minga fa pertania i lalo le vaenga o lo ta wai upon the grounds o te ena numero se fulu te ia o le se fulu ma le fa o uma fo ena o lo ngoina lo ia le sui e ana le lafo i lea fa iunga o le nawa mai atufu fina atu i lunga o au tau lau mo le silfia o lona winga ua le ai ni teuteunga i le lafo o le tautonga lava o lo iai le lafo i lona tuina mai mua ma whaataatia le lau rau afono o le atoanga lava le nā ia ma o le anga i atulua saunoa ngā sui o le a maua wanoa saunoa ai ia o te Tau a fionga le fong fitalai. ia si tulai mai lau fionga tamai te Palemene Tulai atu man whaalo alo ni tae au. Whawheiroa i atu i lau fionga man mamadu o le mauta. Ia, tainani fo i le tapua inga mau o le fionga i le au mamadu. O Samoa i ona tūlanga whaalupe. Ia, ai mai se fo i le atunu o lo tātou fono whatasi i le yaso. Tulai atu lau fionga i le fonga fitalai. O mai tawina i le fōrsanga lau fionga i le whaanga solonga o le tātou mata upu. I le ala o mea o le tātou procedure. Pe i le maita watu o lea ua e au maia. O le a tātou o atu loa. I le ilo ina o le tino. O le lafo a le sui o nganga i fumaunga numero 3. A le o te tāofi i le whaangasolo mai. O le tātou Fonotaga i mata upu nei vai asa. Le foi sa lo te ai, le alo mea lea, the procedure. I le saunoa mai o lau e fionga. E le whapea ua e talia ina le lafo. A ua au mai i le mauta le nei. Pe talia e le mauta le toe whaau fale mai o se mata upu. A o lea ua uman whai e tātou whai unga. I le mata upu o le fatu tuaina vai aso o tuanai. Lau fionga i le whangwhitalai. O la umau i le whaangaso longa o le tātou ngā kuenga. Ma le mea o no o malama ai le sao noa mai o lau fionga. E mua o na au mai le fesili i to tonu o le mauta le nei. Pe nate whaatanga ina le toe whaau fale mai o le lafo lea. Ona.
O le ua mai ona ta oto. Le whai unga mautua le mauta. I le mata upu o le whatua tuaina. O le parimia ma le kapeneta. E pei fo i ona au mai. I le lafo lea ua i le tātou lau lau afono. O le wingal na lo tu lai atu. Lau fionga i le whongfitalai. I ala o mea, the procedure. Ma lo malama i le mesa e sa no mai ai. O le awhanga solo ai. Le tātou mta upu lea. Au mai mo le fisili. Pe talia le toi whauru whale mai. Ona o le ua mai a. Ona whaia le tātou whai unga. Lona winga. Pe ua whale au ngā ina le whai unga na whai le lava i asa. Ai tātou toi ofo i toi whai. Le mta upu lava lea tasi. O le whatua tuaina. O le parimia ma le kapeneta. O le ai ngā lea o te fia malama mai lau fiong. I le whanga soronga o le tātou mta upu nei. Ia, masalo lau fionga te mai tai parimia. O leo manino le forsanga le whongfitalai. Mau te tonu foi o le fōua umana whamanino atu. Le mafu anga. Maala o mea o mafu ai o na o mai le nemta upu i luma o le Palemene. Le fōua umana pai atu le tala taluai le tātou whono taluai. Ia ele iei se si tūlai mai a mea whapea. E toi tōru pōl sa le upu o le whongfitalai. A le winga na o leo wawatu. O leo wa umana talia e leo whatanga le whongfitalai e mai tala noina le Palemene. A le whaiunga, whai le Palemene. O le winga o lo fina ngalo le ano liu. A leo wa umana o whai atu ma ua whai e le whaiunga no whoa. O te tono fo i pēa no whai atu. E le ma whai na whai e tua e le whongfitalai. Ia se tūlanga whapea. A ele lei, le mai pe i lumo le Palemene. E whai e le fina ngalo le Palemene. A uma foi no forsi atu. Le ese senga o lafo. E moni o le ingoa o le whatutuina o le kapeneta. Ai ese ano liu o lafo le pena o toi whamanino ni tai au. O le melea, whina ngalu malia lau whionga tu mai tai Palemia. Tātou whaanga solo le tātou ngaluenga pena whatatia le tātou pepo ngaluenga. Ia, tātou whaamui moe le tua. E leo tu lafo ina i tātou i le tua. E fisoso ni me pe le tua. I le whatou whala inga le tātou maota. Pia tulanga lea lau whionga Palemia pena whamanino toile. Tulanga o tātou iai. Ea lau whionga i le whongfitalai. O le tātou tau muni muli i upu. Waru nei vai asa o lau whionga i le whongfitalai. Wa tele le taimi o le mauta ua mai mau. Ona o le le whatulanga ina le lei e lau whionga. O le mta upu nei. Le wa tātou o mai le stofi. O lo whapea ona whasasa iai i le whatulanga ina o le lafo le nei. A le sa mātou langa ina atu lava i lau whionga. I lau whapea mai. E le whapea o lau au maia o le mta upu lea i te tonu o le Palemene. Ua e talia pe whatangaina. O le au mai e whai ia i se whina ngalo o le Palemene. O le mātou la whaitau. Mau sa unoanga o lo wha mau mau tono le. O le Hansard. O le ala o mea. Tātou te mai mo le fisili. Pe talia e le mauta le nei. Le toi whaau whale mai o le mta upu. O lo sa no mai whapea e ese mafuanga. Lau whionga, au taunu unga, o le mea tasi, o le whatua tuaina, o le Palemia ma le kapeneta. Ia lau whionga, o lo malam na maangal na i le tātou whaasolo mai le nei vai aso umi, whai matolo, i le whaale tonu, o le whaatulanga ina e lau whionga. O le mta upu ni lau whionga le whongfitalai. Ma lo tuua vanoa pea. O le leo maua I le ona le lafo, e whai ei whesuia inga, e whaamaria i nai le mea o lo tuli lo mai. Kalai fia mose a vanoa. Ia tō whaamaria, malia le sui o ngā whamango numara toru, te wa sui whale ari numara tasi. Malia lau whionga ta mai tai Palemia, e le to se e se whongfitalai na mwhaiunga, o la wha au tātou lafo. Ia tō whaamaria, ua o manatu ua tele teimi mau le Palemene, me fui ko ia i tua. Ia alo manino atala o umantu inatu i le Palemene. Mai a fia tonuina, ia e mawhaina mai se teimi, wha maunga tonu Hansard. Ia i le mau ma le
taofi o fonga pe ona wata me le to fa malia lo fionga tuma tai Palemene o le a fa au le lafu o le lei na o fionga I fonga talai o le a faia lo fina ngai ia ai fa mawina fo le matou mau o ese mai le alo mea le sa matou manatu o le a fa solo e tatou tau pe o le si fo I pine le o le mau le e batu pea o ai wa ia fete nai I le whaanga longa o le mta upu nei ia wha mau ki tūranga lina wha mau ngā Palemene o le a mata tanoina taulumanga o le lafo o te tapala o whionga le sui malu sui whono ngāngi maunga anu me tolu mo lau sauna Taftai lau whionga I le whonga whetalai mo le abanoa ua tuuina mai e tuuina atu ai se whamatalanga e winga I le mata upu a whaolasia le Palemene. Mai le vavau, e o le whavavau e tu mau pea oe. O le papa e le malu e lue, o le olo mau alunga e malu ai le Palemene o Samoa. Le atua mamanae sila sila alofa mai. I Samoa malona atunu ma e wha mamalu mai ai. I lo suafa e ave ese ai ti apolo ma le fili o lo o so fai te teimini nei e wale atunu. Pata alofa atu I lau fionga al whangtalai e meise sui mamalu al Palemene. Tato au whanga poto poto ni nei tai ao tai nani le atunu Samoa poto poto. Papa i atu Samoa I lau tapo inga fata e fia o wa Samoa o le atunu tofi. Pata alofa atu ia wauna to tofi le atua. So se pata pai taulanga. O lo au tau no noa manu masaili malo mo Samoa. Nei matai au. Samoa I le lalulangi atoa pata alofa atu swafa manu malo o Yesu Keriso. Pa o fionga le whongftalai ai lau a fua le tua wa maua. Aftai lo wonu sa I e ala I whaafoe ino le mata upure nei. Na momoli atu ai so mato vai vai. O le mawhai o na tue tau fia e le o toe manua mai fale. O le ua vea nei ma mata upu ua manua mai fafo. Tai au le nei o le ua tau tino le solo le tama loa I leitu o le malu. Na o fionga le taitai o leitu o ngai. O le ale whaiunga wa tau whaiu I ai e ala I le te ena, ma le ave senga o lau tau mausa au tau manatu e lango mai ai. O te manatu, o le tali na mai le tua. Aua nei sa ve ua fua le maa ave le fua. Ma wha ele lea lau a fionga le teitai e le tua ngai, I le mata upu. O lo mato wa fiai o le mato te tau mawhai e fo ala mea. Talo, ma fa moe, tato fa moe le tua. Walu le nei, lua tolu masina. O to wa ngani mata upu le nei, o le mata upu. E soli fa vai, taita ingo le malo. O le tatau ana toi fa uau le malo ai sea, ua soli fa vai. De ala na lai ona fa tau nuu, lo tau fina ngalo. E o whionga te o le tua ngai, mātou tele I te ena. Na mātou te talo atu tolo pō. Te iai se teimi e iai la le tai au le nei. Ui o lea, o le ua whai lo tau fina ngalo, ma o le mātou tau tinonga, o le mea nā mai le tua. Aua ni o tau wha e le lea fua le aso le nei. A whai o tau se e wha tua ngalu. Whai lau tau wha I unga tō te ala lofa I a Samoa. Ua le ngase malo. Aua nei o tō wā fia fua, tā tia mai pēr le mātou mata upu ia mātou te whiri ai, po ai a mea tonu tau vengo le malo. Ai se e o tau, aua tau te wha ele lea, aua tau te a fia fua le pālota, o le mātou tu wa lalo le nā. Batu I o tō taftafa. Aua whionga te mai tai Palemene, ele ese le upu ana nafi, ese le upu le tai au le nei.
Talo fai lo tātou ainga na tātou sava bali I le atunu. Nā le upun fai a Samoa. Samoa o le ainga. O le atunu. O mata fai oi tū ma le anganu. O le tātou afu tau averna. Wa le taimiri nei. O tātou vā I vanu ma vā I basa. Ai sea. Talu lau taitainga. Ia le ese le mātou upu na whai atu ana nafi, ma le taimira nei. Nā le tātou mautau ave. Ta ia lalo le I a sasau mani. Ai sea, ua fiu la inga sasau mani alo le whai vai asa. Nā le tua lalo sau mani a wha ese. Ta ia lalo le I a sasau mani e mawai manu. Le tae ao le nei. Ta ua fionga te itai o le tua ngai, a inga sasau mani nā. O fionga te o le malo a inga sa sa mani na ai a inga sa sa mani fa ese le tu le o ai o le so au nei fai mo tatou la fa tali le tunu o la le tali o le mata upu le nei so di fa vai le malo wo to le to ai le a inga na tatou mai fa o va le tunu ai sa wo to sui fa vai Wauto le muri tai me sa tātou whaia matau tino le tunu. Whai ngā malo le lei. Whai ngā malo wha temu kalasi. Whai ngā malo lofa le tunu. Lai me le wa iai. Wauto whasi wau pule lo tātou ainga. To ono e, mau minista, wale to iai le vai mwha whai. Lai le wingo le mene nā. Le to toe le lufuru mali. Tasin minuto sui. A lai me le wa iai. Wa e apo. Talai pe mo sef no. Tula mai su si umu. Lo fio gale, o talai va tai mo no, tula ya tu mo la uava tele. Pa tu le lafo e fa popo se full minute le sui lo sa no, lo fa ro. Tu no mai lafo fa popo le sui, si po o fa maunia lafo sa no mai yo. Au ese le ai. Ia fa wa man sa no ngalo fio nsu ma. Aftai. E moli mau pea le atua, ma moli mau mai le atunu uli tātou tala le aso le nei. Sa ili le mio tonu. Sa ili le mio tonu. Lau whiaunga le taitai o le malo, o le mātou tala le na whai atu. Aua e te mana o le ia, a ia e manu le upenga Samoa. Le aua e whaatau I le ai. Pala malo. Nisi o le vaenga whai wa umana I filo ma whai le tonu ea. Moni le lofa masaili le malo mo Samoa. Ai ale tai au le nei. Ia wale o lea. La o whionga le teitai o le maota. Ua nao na mato wha o lolo maau. O ata inga o le so. O le loto ma le anganga. Ina ia manuia le tunu. Ma whaau le Palemene o le Samoa o le mena lai ma tātou o mai tofi le tunu. A whai e alu tau lo manga po lale I ungo le whai ngā whirwhiringa I le so. E leo le muta anga lea. Ma e leo le whirwhiringa lea Samoa e toi whaitonu I. Tau te toi foia I le tunu. E mai e le tali mo me umanei. Patai le ma se leo. Lau whionga I le whongawhitalai ma le nei aso. Whaafonga mai le tunu o le nāu whola sia o mātou manatu. Tai. Male tali tununga, ua manino le mātou le vai le mātou tomu whai atu. Fa mai man sa no ngalo. Wha mua ngā luenga I te tau na manuia I le tunu o mātou tomu whai atu. I le tūlanga I sili, o na te oto I le angatonu. Mālo whaatemo kalasi. A ele o mālo e pule whaafitafita. Ele o iai se whainu mela, a eno nofo lava. E tau avel whainga mālo. Lo fa mai le tua por tele nei aso. Tofi le mu o tātou manatu malangona. Ai mai le tua e pare la e ai le tara noanga o le nei tau. Ava le amal fa lo alo matou forsi ai le langona. So I fua mai manuia. Malo, sa no. Ia o le fatuanga lawan fua ia tau tisi tātou tai 5 minute. Pion fatulanga mai tātou tulapan tu mau. Ia o le amnon e sui mai palauli numero 2. Tula mai sui mai. Whaftai mo lo wawanoa, lau whionga al Fonotaga. Te whāturo wat, I le
pa ia o Malta, whapea fo i le pa ia o Samoa, i ona tūlanga whaalupe. Pea fo in whātalo whātu i le au whai ngā ruenga pa ia le atua, i ona whata whai taulanga e whia, a me se fo i le tapo ainga si o tu malo, parau li le whaalwha. Toi tau te pātu i tua i le wainga tau lai, sa whaua i le wainga whai le nei, le whai au ni suinga le lei, a wan manuia o Samoa. Taimi nau le whale el kapineta, mai tau ina le whaton tonunga o ngā luenga, ngā ta iala, whainga whaavai, ma ngā luenga o uman fuafua, whatatia, a walu na whatinonga. A matanga le lei so longa o mea sa soala o pule, whaamanino, whaaman malama, whaamau ndia. Lei tele le whaatalonga maina le nāwai taimi. Au aluai, o matauina wa i eile swinga. Wa pei fōringa mai, ua se ese, wa matana ese mai le whaavai o whai unga o whaia. O tau nifo, o tau nefure le manino, sa iai, ona, ua whai vaenga al kapineta. Ua le fiso ta iai, ia le soalau pule sa amatai, ma le manu lau ti, ua lewa ni whatatia. Wa mata ona iai swinga nei, wa le muli ta, whautuanga amtanga ruenga i whainga whaavai, ai meise lava i ngā ruenga tele. Te le afianga o tau whaasoanga o ala oa, tupe al malo, taru ai mea lea. Ngā ruenga ua awe i eil wha mua, ta tia ngā ruenga tā ua. Wa tuai whaatingonga nisi o ngā ruenga, ai leo i eis tari mai. Wa afi ai, le mamalu lau tele o lea tunu, maa la tau mea tō tino. Whatupula ia la matia o tangata i saunga le mu, maanga so ta. Ai meise le whawhita auli o whala au whasaina. Ma le ngata i lea o mo te sāwanga i ainga o whaterina. O mawhainga tā, poi, o na toitaunga tā, i ai ainga o whiangainga isi atonu e malanga ai i whafo. Ona ai olo o whaatupula ia lava le a whai o tangata o isi malo. Olo whaingo o whie o na uru whale mai i Samoa. Whai ai ala tau business. No ti ai awa noa mo isi i ala tau atila. A whai whono al kapineta e teimi a tele atu pesili o tau sai mai. A tangi ai ta inga o pule whai tau tasi. O le o ngā tasi, maanga tau siri, na whaavai e rua anga whaakufai. Teimi ni sui e mtanga luenga, sui a inga o mtanga luenga. E le i eisa wanoa na whaamana malama mai ai, o le alwhale tonu. Bawale mea le eisa whaamalo, le eisa whaafitai, le eima se mawhau mo isi tangata ma whianga na mai ai. Ngalo le tau tinga, le te leo le aon wale po, sa tau mwhai e tue ngā ruenga. A wā mātou te fau umai le atua i ngā ruenga. E ui ele o whapea mai tu la fono. E le tau a mai se mafua anga i nei suinga. Nā le tai le lei. Tau ni tai mua i anga whakerisiano. I anga whasa moa. Le wāwhi alo aloa. Whapea le whaalo lungia o le tamari i anga o le si tangata. Wa le tal whea ngai foi. Matu maanga o pulenga lei ngā ruenga. Ai meise ngā ruenga al malo. Ma wā whia ai foi. Man tapua inga se o tu malo. Ua mō watu le amatanga lei sa mātou wholau mai ai. Ono vai inga o le taita inga. O le vai inga o le whai mea whapito. Vai inga o le wale malino. Ma le malamalama. Ua le ai foi. Sona whaatua tuanga. Inisi o le kapineta. Talu ai, o na ua whai vaenga. Ua wha vai lunga o tala whaalongo. Ua le whai foi o na wha manino. Ia, o na o leo wa lata mailo taimi. O lea na whaai ua tulai. O le taimi lea na wha te aia. I leo manatu. Ua lea wanata na fuafua ma tau pule pule. Ia le mea nei. O na mai le whea au o le stangata e te au. O na ua suilo tofi.
a lea o te le ia luinunga e whai le whatalatala loanga lea. Leo whataila ia i lea tua. O tau mai ia te au le mea lea a o ia. A lea o te le i o ilu. Fili i fo o tau po la tu ai ngā taita inga lea. I le tu ai ngā mea lea o le whia pule sa wā. Ia, a uai atu fo ia. Vai mau lalo le whawhaletui. Lea na sapi ai. Le whawhaletui lea. Lea o tu turiu. Te rei vai ai se mālo i turiu. Mātanga te whapea i le teimia tas. Ia o anga ia. E lea tāle whea ngai malau te tira tu ai. Ia, a e wale a wha umalau tautaranga. Mori atu lau whamalu ulu i mauta. Whapea fo i le pa ia o Samoa. A ua le tauta mali i se ngana. Ia lafo i nuu lea o na aina. Whaftai. Alea lili ta poi mai. Uri su tatu sa. E mele mo le mau le leo mo tatu mau. Alo tu sa i la mi tonu ke riso. Alea no tatu fifile mo. Alo lafi e tia. Le nā. E oa mo mauta mau tala le lei. Fina ngalo tai o li tua ngai. E le ai a se ono. Tu atu i hei tai inga. Lau whionga le whongafon. Wa tau nuu. Nisi walo angana. Wa ma lepe whainga malo. E le tai inga. Fia me na omi. Ma tua manino ai le wha le tonu. O le taita inga o le malo. Ma ua vanole no fo. E toi Palemene ai tu lepa. Aisea. Wa ia le wha mau popo ina. Le atoanga o le whainga malo. Sui o i tu malo. E tolu sfurfa. Si au. Ia sui le whainga malo. Wane. Wa lea lofania. Wa tau sili i le loto mataua. Ma fōlinga mai e le mautonu. I le taita i whono le tu alvang whau whai. O le whesidi. E le mautonu se taita. E le mautonu se Palemene. E le mautonu se ua tofi e Samoa. E taita ia la tunu ule nei. Tālofa. Tālofa whatua tuanga. A Samoa. Aisea. Maninoa. Na o ai. Fautuanga. Wao nisi neo. Waloanga. O patia te fono. E fai mal te fono tonu. O te funga la au kapene tai fai mal te fono tonu. Wane. O leo malepe. Mai fea. Fama sino mai o Samoa. No o fautuanga. O le ese senga le wa tulai mai. E ao na sa ili mua le ami o tonu. Motu au. Aisea, o leo a vevesi. I sua ngatala. E ta tia da tunu. Ta tia sai lingo le ami o tonu. O le hit and run. O le ale tadi na au mai. O rumors mea nā. Le ata mai wha politiki le nāna u whenga le whongtalai. Leo ma lepe e tātou atunu. Pēna o i eiri whātou whala inga. Ale whionga le tai o le malo i mea nei. Pele ai. O mautinoa. E le ma maora na sila. Nā te le sila fia manino. Taunu unga. O ana whai unga whai. Wa fia ai, ma whaunga lelelei, fia 伊拉 tunu le nei. Le amana ia sa mātou whautuanga.
Lea mana ia sa mātou tua lalo. O se tai e le fautuaina. E le talaina le faitotoa. E alofa ia Samoa. O se tai e lea mana ia se autotua. O se tai e le ai a se alofa. Ma ninoa le mai tau mai a Samoa. Ta alofa se tātou atunu. Ia ono le taimi lau whiong. O le mātou toi upu. Lau whiong al whong talai. Whiong al whong talai. E mawhai le tangata. E le mawhai le tangata whātau wā. Ma le toi lalo. Ngā luenga le tia Apollo. O le ale wha manatu a Paulo. A wā tātou te le o tau ma tangata. A le tia Apollo ma li ma nganga leanga umo le nei lalolangi. O lele wa se whamoa. Mai lona whawae. Pea na walo ia. E lea kia ki pikupo. Se toi tanga ia Samoa e lo whawae. Ai se a watia ira tunu. Ai o mai sa ili lo tātou ta mau ainga. O le aso le nei. O le ata manino ma le tali manino. A le whatua tua i le atua Samoa tasi. I le maftianga o Samoa. I le tau valea o le Palemene. O le na nea ngā luenga mātua. Manuel Fono. Tātou mauta i o tūlanga whalupe. O le tai ala lumana i manuia o Samoa. O lona o ngā tutonu ngā le mū, ma le whatu le nā o le anawatau o le whai ngā mālo le nei. O le whata aua o ntangata. Lawa fionga le sau whapito, upu tautino, e te lea mana ia tangata. E te le whataua mana onga o tangata. E te wa ai maua lalo i tangata. O le pine o lau tala lea. Tusi a mātua o tū au. Na tū li mātu i au au. Ai mai se fo i kapeneta. E te leo la ngona le mawhatia o mātua. I le tangi mai. I le ele o whanau. A fianga le aisa. Tele tusi wa tu inatu ila wa fionga le tamaitai Palemene. Male kapeneta. Le sui Palemene, male minister leo leo. O le ale wa ainga Samoa, le tausi sila le a fianga le aisa le taimi le nei. O se mea fua, le fasioti e le isi tangata tu lau le ngangana, i le la au malos. O se mea fua, le leilo loa o alo mawhanau, toi maua mai. O le alau sisila Samoa, o le aitu ai ngā taitai le nā, e tu lai mai eila fionga ta mai tai Palemene. Se taitai e amana ia, lo tau mawhatianga. Le vaana ngoto i ta fito ala sa fata. Ina watupu le palabelabe i kalaistete. Lale mea Jacinda Ardern na malanga. Ai ala wa fionga le taitai o le malo. E fo i mai, tolu waso. Ai e alu te tala le regional airport. E tāua le regional airport, pe tāua ia tangata o loo mawhatia. Ai sea le tamau a inga wa afia. O loo tua ai tangata o le atunu ai maise le tu malo. Pesuia inga te tele al tatou whaamua mua. Tele yo ati na ele iai te tonu al tatou anawatau. Te ia ua whaatino ina. Tatou regional airport tele i whaatala noa ina i lunga al kapeneta. Alanga tatou tangata i visa i New Zealand ma Australia. Ai e alu saini le whiangainga e approve ai le visa ma saina. Sa i le
Le atunu. Ile matanga luenga o leo leo. Tulo wale matanga luenga. Asa ima fe meme ai le atunu. O le ale fa lupenga le matanga luenga o leo leo. O le malu o le atunu o le malu o le malo. E sulu fa ai le atunu. Fene. O fea wanga ia ile atunu e ave yo lato maftiang. Leo leo sa mali liu. Ile ba yase tas. Fa amolo au watu ia vaenga. O fea le ami o tonu ma le fa maoni e sa ilinga o le ami o tonu nei. La asanga fai I fea. Lo fa mawalunga. Ma lo le amana ia o tangata. Uputu sao e te le o alofa ia Samoa. Toi tasil minuto sui. Le vaenga fa upu fai. Wa e manatu o lau ka peneta o lo malo si anga le na. Lau fionga le fonfetalai pe mosawa. O le vaenga fa upu fai. O lo malo si anga le na. Mali ele sui mamalu sei tuatua mo le sui. O tula ya tu malea. Sanganga mo. E ua. Kalinga fio longo le nita ya o sau noanga fuia. Sui mamalu le lai tu e tu sama le lafu fai. Le angi ma li e whalongo. Leo te tula ia tuai ma le anganga whalo le te whapopo si 5 minuto le sui whamolmo. Te mai watu le saunanga sui. Whapopo se 5 minuto. O ai se ia o le o kula mai le sui o sanganga nguma kasi whapopo se 5 minuto sui. Whaarua mai sui si o le siri. O e fingalo fa wa le si 5 minuto sui. Sauno mane yoe. Au ese le ai. Ia ua fa pasenga tulunga I wa manu malo le yoe. Ia fa wa mai saunoanga ia fa fa tua pe I su malu ia ta to mauta lava le moto to maria mo to file mu ia so soani no fo ia lau fionga le fonga fitelai. Tu lai mai le Pe umalava le I oi mai male au mata lau fionga. Ai whātua te lafo ina ia whaitau tātou pālota. Ina ia mwhai ona maua le sa. ngar falo lava ia ona o le tata inga ia no fo e manatu le amio tonu ia sa fo fa tua ngal minsta ia o le fasili pe fa popo se 5 minuto o suiro sa noa se tutu lai mai te fai kau por isa Sia. Super. Ia, se tutu lai mai la tau walava sa manga suman. Malo. Ia o mai al timer sui o le o man malo le lava le 5 minuto sui. Ia, fa o mai lo sa manga ma, le fa o no time. Ea, whaftaila o fionga le whongawhetalai. I lea whaina. Lea lava ia isi sui e mulmuli mai e whaawawina fo inisi o vaenga ua. Mātou le whātua ina ia I lea fionga tamaitai Palemene. O le tūlai mai lau fionga tamaitai Palemene. O le tū whaamati e leo Samoa. Lau fionga. Ma le atu Pasifika. Ma le atu man, se tūlai mai le mista ngalun te. Le le whaamilame le saunanga le matai whaipule. Au whiwside kua fia mamlama. Pe to fia sui o le au mumu le o lo sau noa I le ta upule. O le te whalongalongo atua. O le anga e tas. Awa mako fia kalangoa fwoi mako lau fio. Mai whalon. Ia, o tū lafo tū maulawa o leo o whaatanga mai ai, pei fwoi o le lafo fwoi sa tātu e mumua. E o le pole lo tō maru kapene tolo iei lawa le teimi o tō fionga, wa bea fwoi ki matai Palemene. Ia na tai 5 minuti le wha awau mai le. I le fwoi vaenga, ia o na so e fwoi le ma kapeneta. Lau fionga le fonfitalai. Tūlai mai sui o le whanga fwoi se la. Se ua se tai mata fo ile. Tā ua so o le tōninga mumu. O mātou o sui mamalu I tū malo. Tā ule mātou vaenga whauwhai. Ua le. Nā le wheato mai mo. E ai e. Whai mal whaalo alo. Whai mal e awa. O lai whaafufonga o mātou I tū malo mamalu.
Le mo le sa no foi le Palemene ma to no foi na kabineta. Lau fionga fong tala. Ia. Ia ma se singa kurunga ka unga ka yo le kuanga. Ia ma palmi o le mumu. Ala fa fianga fa. Ia fua le saunga i lo makua ko ngā. Ia. Awa fu I ke. Malie lau fionga suba malu. Fua saunga. Mista. A fa longo ko saunga ngafi ko ngā ko le. Ia. Pa ke lo ko ka le ko ngā. Ia I foi le pui ngale. Mauta lau fionga. Lau fionga le. Ina ia pui pea. O suba malu mo le Palemene. Ia. Ia foi. Ele ai sau fe au ia te. Ia. O sui mamalu. Pe fo pe a tato mai u mai tato sui na palo taina. Le mai o le ko inga ka fa. Awe te lau fionga awa te leo me lo tulanga na ia. Malie sui fanga para se la. Awa te leo tu pe le na te no foi. Ia tu tala no foi yo to alo po ngā ruenga no po. O le lava tau soale tato ngā ruenga na ia mo perfi de movement to mali. Yo to fi ngalo mali li ia o tau foi lava. Ona e sa al tato taimi o le lafo mele ai to ma fi ngalo mali li. Ia o sa donga fo ia lo fangia foi. O sui malu uma o le tunu o filfilia o tau fionga ma tato uma. Ia o tulanga na batu ko fautuanga no po. Ia whaaloaloa I maalo manino koe tatu lava ntu mau. Whaaloalo leisi sui. Ia o manino lava ia pupuanga ona o le manatu. Ia te o tau o sui mamalu mo sui filfilia o le atunu. Ia lon manatu ia. Pai mau ngā ia mea o tuna iatu. Ia whangasoro tatu ngā ruanga. Wha o masau ruanga lau. Fionga le sui mamalu. Le umai alo taimi. Ia, lau fionga le fonga petalai. Se wa ova kele whaala velawe o whai pule ia ministai. Ia, ngata sau wha amatalanga le tūla I mai le fionga le tamai tai Palemene le tofi Palemene. O se tamai tai mua. Si whasa o aku le mea le saungoa me sui whai pule. E I le mako wa mangoa I kula fonku mau. Mo ke kua I lunga I whasa o saungoa. So se mea lava. Olan saungoa mai whape o mako whaulawe. Ako mulka I kula fonku mau. Olan me le fa sanu lo fionga mista. Lan me le fi fasa. Se fa mangi ngomai. O ngo le saungoa mai le kamai kai whai pule. I le mako whaulawe. Le ana whasa o aku langa saungoa. E ai le mako wa mangoa. O sai makula fonku mau. Mo ke kua I lunga I whaulawe. Fionga fonga talai. Ia o tala ia so ni fono tele ia. Ia. Malie le sui o. E te tau na kui fo runga fesini le fonga talai pe mo sa no ko ka kalai. Ma mai patanga fonga kalai. Awa le baba. Ia. Malia kasi le sui fo ko sa wa ngafi. E le mamla mai me ia. Fa longo le mai ia mako. Malie lau fionga Mai mista. ka pungi alo ko le so fea. Malie lau fionga mista. Kusa ka usanga kele para so ka pungi. Pala ta fa. Malie mai ua o lolo wa tatu fono. I to walo fa mai o le sa fa ia ku fon kalai. Wa fa lo fo fa un al fon kalai. Ia wo mai fa fo la opis. Melea. Se e fa ma te pa mai, ma ke pa mai. Lo fionga mista ia te tonu wa. Ia wa mar malama lo fina ngalo tampo tu no fo. Ma dia lo fionga fon talai. Ia fa fo mai fo se upu wa. Sala ile fa fonga. Fa malu fo ile mamalu o le tatou Palemene ma whaafonga le tunu. Kala ta fa, ia mai sa watu lau fionga fonga talai u whaato e se atu I la vale le tai au. Manu ia tele tau manga tatou. Ia whaafikai. Ia o mea ngā whaamatai. O le maoto nei o le maoto o matai. E whaamatai fo I o tau saunoanga mo tō upu. Ia e whapena o whaafonga le mamalu le tunu. Mea lea ia toa pia le tai. Ia e whaingofia tatou ngā ruenga. Mea lea. Ia, ua mai alo taimi sui o palauri numera tas. Ia, whaftai lau fionga le fonga petalai. Ai, manino ale whamatalanga. Wa ole whatuatua ina le fionga le tamai tai Palemene. E vea mtai tai o le malo. Ai, mai se le kapeneta. Malau whaalo alo, soifua. Taimi nei o sui o Palealupo. O fono su, o ia, la tula I manchu. Whaftai mo le avanoa. Palealupo. La tautoia tulaga masani o lauga. 5 minute. Le o mauta o umana papai le tunu wa to fa mai tia. A le taia. Ia le avat sao ia samnato Palealupo. Palealupo o va maiga.
lo to fa ma tapo mai se fai sao ta tu malo ia wale la fa tu ne ya so ia fa tai bo tu langa o tato ia i tato fa mo sa manat le o tato ne nei vai tau o nei me o tupu awa me o tupu ia me le o le tupu nei o le mau se feilo inga ma le parmia e tono tai me fa e fortak fatali le ai tape fatali le ai tape o tele mala pe fa veri na faia nei tu nga me fa pene o lo tilo ma mori mau e le ai se me o a faida le la va mala a ya ma ai le tu fa fai ina ia le lei ma mata go fi fa nga so longa le malo o tele ngalo ya tiau le fa lo nu na tau atu tau ku ai luma le malai titi o toa fa samali oi luma le kapeta mumu a fala lupo na ole tupu a peltaria ma oi sa vali me na ole fa lo le manatu na oi tamai tayo le pati ala me le wa fai wa tasi oi a wa mangu a korko au me le wa ia nei tu ole fa ole Palemene le atu ala to ma wale la bat wa tuli ba to tulepa le nga lava ta malo le ale le tulepa le tilo ba bai I fai o fo I viene lei ai lo tatu atunu malu mana tatu tili o be tatu fitawa I tatu o mai o le fai se tamau ainga ia manuia malelei so longa o le tunu o tabo e lo ai lo taimi ala lo taimi le nei o ai nei oi talo fae le tunu I le tapu ai mai o Samoa wa ese upu na fai ese le fatau unga ai ona wala lata le si fai nga palota le la tala mai nei o le ala le o tope ai nei me fa pene e le o malama a vese ma matou mi stala ngolago ai le ni sala na fai ale ni matou men tupu na fai e ona fai e tau fai wa ba ka vale ka kipi ko kogi me o ma fa penga wale lo le lalo lagi o ye ngei o fe ngumi ya ai fai mai le kala ka malo e per Yerusalema angalo o ngalo lo di matamutau ale ka we pipi lo ba ya wo fai ba o ngai ko ya se ko ba ai anga le ma sai le o ma sai tu langa o fai o malo o le ba ai la ya I ta to fa mo le ga wo ma na fai fu ngal fa wo fa ke o ma ko bargo wa le ko fai gu o ko me la le ba ko ya ka ko mal malama me ya fa pe ngai langa e mala me sa mo yo na tu uma le o tupu foi mai le o mato mafut o tupu foi mai le o to na ai wale ai so to tai a wa fa mo ia ga se fu fa le ku fa ke o fo le fai o ngai malo wa yo fo le longa me le o fio me ia toi vai toi sila ia tele lo vai le lang ai au te fa logo I tamana yo au tafa le nga o tamana o lo a fai la yo mai mau pe na ia se o fa tua ya toi mai mau pe no o fai sa fai po ponga o ta u le na me mata ngo fio lo ta inga le malo o le nga na le aso nei umi se tala fa la lupo o le mato mau e le la ngo ina par mia o ya ne tai so fu mai mnuia ia e fautuat pe tato sui o lo benino tato tula fon tu mau ia ni saunuanga fauinga lua ia sauno sa opea I mea o lo o fitangalo ma mea a tonu ia ai o fautuanga na no fo ia ngai pe tato saunuanga tulanga mamadu ia o la none sui o fasalanga numero 5 o fianga le o fitalai ia te tulai mai le sui o sa fatanu malia le sui o ei faftai tele ai lo fianga faftai ho ma le fu fa no longo liang yang ni ni tai au te pa le se fa fsili fi maram lamba lo fio nei tu sia tu le mato la fo le na tu sia tu lo fio ngai to lima mato e la ana o vai tu lisi le o ton pe fi mo si no fa maram mangai lo fio a mo to lima I mato e to no I pon me o le pule ala o fio nga fa do ia no fsili nei al felo tusi nei no wa ia tu ono ia al fam talanga male saunuanga al felo tusi
e to alima ai e se le tangata e movinga le lafo ia le lava no ofisiri nei I tono tato tu la fontu mau ia pe le nganga na o le wa to ono ai to ono le sui o lo a tu ina mai le lafo ia lau fianga sui mai po ila le to fasilia stala o lo no winga se tu sile na vatu ya mato ma na to lima na fa lo ia tono le fa fo ngatu le ofisa nei man fa le tusi lo viso fa le tusi ia fa maru rua tu na tu o le maru a fa o yeni se inga fa pena ia le wa vatu fa malunga ono le pena o fa ya tu le no nei I le fa le tusi I le fa saong ono wa ya tu ono ia le usa no mai ia o tu langa na fa malulu tu ai ia tu lai mai le tu mai su sa pite e mo se va no e le e sa no mta o pu le la fa le la fa le tu sa no malie la o fionga se mai a ma sui le la ma ia so tu mo la no le la e te fia tala I le launga tau mat nei ia ele ma faina tatu la wa mai al sa no ai sa le ise tai mi sei mai ale sa no le mo fu la no la fio ia wala no e pule la fio sa no ai ma wana ise sui sa no tu lai man sui pasal anga numero fa ia ma tatu sui muri le ole fatu no la tule atu mo le nganga pa ara tele la ufionga Fonotaga se fa ola ese ole ale o sa o fa mtalanga pa ia mal malu tato tunu na o fa peat o tapo mai ale ia fa malo pa ia fa la lu ia pa ia foi fa le kan si ona pu tei asi tam fa ya tu se manatu o de to pa o stasio sui motu o nei mo wala ngona le vai o ma fo fa ona le meu tu le mai o tel tonu la andale ufufuina le ele tamai kai Palemene ia tu langa le nuia o mai ele ese me tu ele ma fai on fa anilu ni me se di se fa pa ia le tu o te tonu la o le mafu anga ni me o le fa alia le me moni fele tu langa le mariu tamale tu au e o bai nei la vai o mai wa to se anga ona atole le lima santo e dua to vai aso to atole lima to sama nei mari e o mai nei ala le hai la was me ofi aisha la me la fa ali vai nei me ele fa ali o me la tatu tanu mai po fufi de me se la si la ele me fai ona le fa dia so se me se fai e ele tem le tu to ya o vai ele to na ma o tem le ma a o o tem na ele ai sta to me fai la ngai ma losi le tua le fa vai ai le tu ne io po le ala volta tu to fai fufi so le e sa volta io le tu ma la ma la tu ya tu na ma la fa malia le sui mamalu pe se tu la no sui fa la tolu e se beo e la o fio na si la fia o le mata upu la o lumo fam sino tu la fontu mau le fonta tu tal no ina mata upu o lumo fam sino tato on sa to titia sa la o fio o me e ma wali ia o fa tuang foi le sui mamalu ia o no mta po lumo fam sino ia le tulanga na ele fai foi tatu tu tang fia ia ai fa wa sa lo vengo telai ya tu lai mai sui pala lili number 3 le fa se Palemene e do yo me fam sinonga ta po lo tu tamal langang fa lon o te no mau le atu sa no pala lili tas le fam sinonga le o ti o tamal ya mal tanga tano ti
e se mele o fam sino de sa no e tui de O le an ta pu de sa no e sui. Lan ta. Ma lu tu. Ia o e foi le manatu no fo ia e moni lava le tulanga le a la opionga sui malu fa la lili no ma tasfa pe foi fa sa langa no fa. Ia ona o ia lava I lumo fa sinonga se vaenga o Yesu suenga. Ien manatu. Ia o lewa wa manino lo finangalo ia e tatu se ia se si tu se si met finangalo ia ia e tati ia me lo fai peso suenga le leo ia fa tino pe nisi o morianga ko lumo fa sinonga ia mananga fa lo ia fa tai tele lo fenga le fa mo vino lo finangalo ia manino a o le suenga tala lai o le Palemene malanga fa lo tu le mai ta fionga sui malu Lau fionga Fonotaga. orfon malia le wa tali atu le Fonotaga e le longo le leia sa no e le longo le sa no ngalo fu o lai nga lu e li malo official lo yesi di mai la tolo e fa tu tuanga me fa pene me fa sino ia e le longo le leia fa talanga mo fa lo ia Talai. Tawana. Ngai fa mau tolo. Lia lava lau fionga. Ta lava na fa manino le mela sa no ye le sui muli le lafo. O lona fina ngalo o ta upu le leve besi ye le Palemene. Al fa sa ongol mele tu le me sui da. Ele o ta upu tu au le du mo fam sinonga. O le tua inga fa sanga ia ta. Me na taun fa manino it's not a hit and run. Lai fa tali leo po fe wa ave ye le hit and run. Apam sinonga le fai nei le ta ua e sunga ya te aperto. Le fa siringia o feo iai. Where is the case? Lala le taun fa manino. Ai o tua ia mai fua di lela. O lo fai mai o case lea. Ele o case lea. O le tua inga ha o leo me le fai. Pa mamalama sa o le merna le tunu. ia le fu mau atu no fo ia le tulanga lea o le lewa ta ua le sui malu ia o le ta pole le hit and run ele io lumo fam sinonga tulanga lea Not yet. ia pe o ta upu ia le o lumo fam sinonga ia o nisi ta upu au tafa ne o ta upu le pe le nga o se abano ia maliere ia se tu lai mai sui o sale ngatas ia de yo le sosonia tu lava langa le ua tau fa vesi vo le mota ai ale u fa longa tu le sui malu fa le tafa o fa le tot tu lo lava fa le tafa la nga le tania le ala le tono mtanga le ma fo no wa fi fo ai lo se mta pu ya le tua pa mo ma le ta tumta ali le sui malu ia o manatu lava ia e fai ngofia la volta tumta o le sa no tamam tua o le fo mau atu no fo nisi i lango ina o lana saunoanga ia o mata upu o le papa ai malie le pa yo mota malie vo le sui o fasa anga numero 4 ia o le ua fai atu fai unga no fo ia manatu foi ia anga ia i luma saunoanga ia ona fa mai le mali anga fa lo tuma mtua lau fionga fo talai o tu sta ia lava lo finanga ai o lo lava le te tonunga wa tu pe i luma o le mafu anga ton wale o me uma ne be vesita ana ua alia el le ma fatu langa ton bul me ele se ves ia ai wile wala ta tembo le aftai ele te mamao alia el vai lo me uma o sta watu la o me ton bul le lumol ne mo la fionga mal malo zimo toi se anga mai tembo le tu ona langa I lo me moni uma ona uma lo tatu be besi atatu ngai uma pe on sa no atle o dia ia le sui malu ia au le malito ale ia fia te tasi minuto sui ia la fia mal fo talai Fera fam telai o te tau tulai atu le nga fa ba te fa popo se 5 minuti al sui matua pela nga na lo tulai atu ai ava tele te ave se sana 5 minuti ma lo fa lo feng fam telai ia wa mai fa tu pe fa roinga sis
talai. Apa malir ka ko vai. Se ku pele ya lo yo se I la lo mai o le bak si fa lo. Male si melo fio. Ele fons talai. A su by records nga. Salo o mo salo o fa la lave. Ai o le au le fa la lave. O leo ke fi fa longo. I sa nga sui. La leo ke go fai. Ya leo to sa no lo te tai. Ya to familie o leo sa no lo te tai. Ya o lo fio ngasui manu leo sa no lo te tai. Lai le fong fe talai. Ya Siapa no lo fio ngasui te tai. Fiam man malam tahu tele fa di ngat sui fa sa ni anga. Ina ia fai fo na tadi foi tau de. O la na mau o le mele be vese Palemene o le mariuto au o le mele be vese Palemene o no morianga o le sui o nga ngai fo maunga numero tot ina ia fo atu fo ia mato tat te tulai mai se vai maunga numero tasi va tlo tala le le pole nganga na lo fiong fong tela ina tulai atuai e fa popo si 5 minute e fa uma mai sa no anga sui matua o tele uma na e fa uma no fia mana o fa tu le la fole na te fa popo o se fa manu yanga le sui nei pia sa no le sui le la na le no tulai atuai lo fiong fong tela te fa popo ni 6 minute le sui sa no ai ya o le lava wa sa no mai sui e fa tu pele la fole te va popo ya ni sui o le minuto o sui o sa no ya ai se fa loina ya le fa loina sili o ai fina ngalo te fa popo se 10 minuto sui mtua tu lai mai fa mon moria ya le o mawat o e fina ngalo ua lava lea tu lai mai ya o le ua ya malie sui mamalu ya le ua fa o mai lo taimi ya e tot per minute le tasi fa o mai pela o sa noanga o le fisile te matai Palemene po le ale mta tonu le tsal no yai po le hit and run po fam sinonga I lumo fam sinonga o le tonu lo fina ngalo o me umbanga o mo dianga I lumo fam sinonga o le umbanga ya fia umba ya benga wa wele ko ya ski ki ya me no me no ele ko alo se ya o mai fina ngalo le yo ya po le ala marka ko ka mo fai nga ngase le mo fai nga la ngala fai le se mi ali fa ti fa io la ufianga ka ba Palemene ia nga ba tai ia lo fa mai ia e kulai fa ma vai ba ge vai fa ba wo se ia o ko fa ia fa kai nga wa lo se wai ko chicha ba lo kai I no ba lo le o ke lo fa kula ke ia ba uso mai nga fa mai o ka fa o e ko ke infi ba le se o ko mai o wangi fa pe ko ke infi ma ko ba ka le ia la ba le ia mo ia la so ngai malo wa mai ale ia mau mai I sui o le o na lato fa tu na mai le lafo ia o lo ia na ia manoa e tu na tu ia fa mulinga sa nuanga tama tai Palemene on fa mai le tato lafo ma wala manoa di sui lo fionga le fong talai pe mo se avano pa le fa ka mon mol io e fa manu atu le sui fa le fa o se tu atu le manoa le pa io mota se tu lai mai le sui o ano ma anu mertas after mo lo fionga fong talai na to le o umba nga sula le lo fo le tua il kaiao ua mai fo yonga fa la lanu pa ia masa Samoa ai ari tapo inga mamalo si o tato turu ia pa turu fo ile paule to amo fo malu li tato mota le mota mamalo Samoa
Poi mai o lupe na whaia i le fui. A wasa moa mo sona manuia. Lea lau o tātou tō ai tau nuu le leiva i tau. Ia, wa ese foi le filinga wa iai. Ono manatu lea i le whaafonga mai e se o tātou tunu. Iei nei la fonga e. Lo wā le wha moe moe. Le e ko ai le ko whaha ma le whaukanga. O le ua maua. E leo se mangua mai whafu. Le mea wā lai ngei unga kako wāwao. Le ai. O le mangua mai kukongo le loko i whana. Ka lofa ia Samoa le ka poe mai. Leo le eise kala. Aia. Mai le whakuokuanga ia kako. Ai leo whakuokuanga. La e me le whale ai le whale o le kua le wha moe moe. Ang kako kaula langi le kua. Aso umba. Ala me le whaia e le whinga ngaro le kua i uko whinga. Malmalu sia o le la au. Kai o Samoa, la ufionga le kamai kai Palemene. Sa whapiko ia Salvaras. Yoi, tika ngā kamar. Wha moe moe o le whionga. Ia maua sau whinga ngaro. Maua sau whinga ngaro. Lau sunga la uri. Kalo whai. E le o sesi. A kala ka ko sokanga o sa mo le ai foi mai le kala e mai papa ai ku mau ai na me le so ala pule na me le se silsila ta ku puam sa mari ko malu al farkolu a mai ai ko fa le ku e fale ai fa mo le so la sunga ku le pa yo ra kai yo ka ma kama pungefu ma fale akua ma makua ya farkoi ulo o oyo ga yoki kama ki akio a mai lo finga ngalo fale le ye fa bo Samoa le ka poi mai ba pere sa makukala le ku mao sa makukala o Samoa o le ma ua malepe ele o malepe o la fa nga wenga kanaka o la fia wai kangaka e leo ia ira se mea kau se malepe le loko i whare o le Palemene o la uewa ai kulanga o iei kako wha moe moe ma ko wha perea la ufionga le kaiti whonga whekalai a sua foi vai maru poenga i lo fingar e foi kemi ua ua kua i a ki oe le mai ao sa nguanga ma whekalai ia wa kele i lo fingar a lofa mai le kua ngei aso alofa mai le kua ngai aso ia iai longa file mu wa faia mga ia se kala ku mua ia frufi ia bele fai ma biinga o le kua le mako kala la fo fa manguia Samoa ka po mai Samoa ia ko arkai lo fa mai papa mausali fa mai le kua le tamale alo malanga pa ia so fa Yesu amen amen o fionga le fomftelai tu la ia maleva mal fa lo La fionga le fomftelai ai le I fai wina le sang nga sui mal tau nga se tu atu la no le suila mo mai suila nga mo tu atu la no lo pionga te le tu Lufi o mi na nofo
Paina mata mea mta ukunei. Ela e toi whai mai nei lau o masaa le puwai. O aina mafu aina lafo o le lefa tua ina. O lau tau tū. Ela e toi sai mai nei la ia mātou. O le ale mele mātou te tau mwhai atu. Pa ai le atu nu o le alu whaasoli tū la fono. Pa ua leo le mātou au ngani. E sa e ia o loloma nei mea. O aina mua tū la ia wā le lafo le lefa tua ina. O le nai tū la le mātou tara na whai atu. Tolo pō se ia se atu. Ya. Wa masala i puwai la wa fionga fong te lai. Wa toa ano le manua. Lea e tau mapai atu nei la lea i le tunu. E soli tu la hono le whainga malo. Ya. Au ke mga koe le ka whengai le laua lea. Ya. Wo ye vo le manatu e soso ni atu tato sui mamalu. Ya. Ya lo fongia vo ya tato salmanga le mauta. Ya manatu tele. Na ia maua pea le to malia ma to file mu. Ma dia lau penga te tu ngase sauno mai le te matai Palemene to le vano. Ba ftai lo penga mo le vano me pi pasa sauno pea. Le sui o nganga I fumonga numero tolu sol tu la fono le maroni. Fa fenum fa ina mato no foi. Pa fa pe sol tu la fono. Pa fe. Se ta fu fa mtalanga. Olona ia na finanga. Ana fa pe moni tu langa le se tu la fono e sa fa ia o man kapineta I a tele no foi fa sa on mele lo fiam fa so ia mali ola uleto e fai atua se tala manino le mato le vai nga fai fia numela na ia toe fia numela ia tala fia numela Malia la fa ia mafuri e fursia ole nei dai te sa fai lungo le ato toa ya Olo fa na ia Samoa le se napa Malia la fianga nanga fontor Lai o le ka ko I lunga le lafo. Ko. O le fia la unga mako. ya la o fionga te tau ana fa sa o me lango I le nei fi na unga le so o fe mafuri e fa te mo kalasi Samoa o fea la o fionga fong stelai o pulenga fa soli tu la fono nei fai ya so na fai dictatorship Lo fionga fong stelai tu lai mai suyo sa no mai le suyo ana matas o ko mo le o sa matu wa no a tanga I foi mai tau mai sa mo so o se tai mata kas lu ko keimi aso ale ai olo ar fu mam ele ma fu atu I mtau fa sa or mena ele ma fu aku I mtau lau fioma le o fa ku le makukal sa mo o mo kof e e yo koko e ka ka fa lo mo ya o le ale mai o se makai e e ka ka fa ya le so lo pulenga ma ko ai le ku o le makau le so so o le makau la unga fo le lafu ia lo fa mai le ku ia fale le ku fa mo le so malo fa tai mo le lo tute lo sunga lo filofi ia o le lava o mau o mauta le fa o tatia I mauta le saunoanga me se foi o se fautuanga ia e manatu ia e ngale tasi le tula tu tempa taplaina te tula mai suio o le tatia le tuangai Ia la unga le lafo le 5 minuti 5 minuti Faftai ia o te fatulo watu I le pai o tatu mot fatulo watu I le fafonfonga mai Samoa I ona tulanga falupe o lo tulai atu la ufionga I le fongftalai e tau tele ni taiao I le fafonfonga Samoa fafonfonga foi il tatu mot I le lafo leo ta oto I mamea lo fionga I le fongftalai I le ta wai o le matu lafo sa ta oto I tonu al mota nei a mata wina e tasi ale nganga le lafo tasi ale nganga le lafo
Ele fere fo. Ole mato tula ya tula. E veia o masui. Ele mato tilo le lafo ua fatula i mai nei. E leo ngatasi male mato fa moi moi. Aisha. Wa uma ona mato lole le. Ile mafai ona pasia mato lafo. Wa to ititi mato. Ia manino le leile tulanga lea. Pawa le mea na mato sa ilia. Po fea o iai le mapo ponga o le tato whainga malo le fast. Pawa na. Le lana lia li laso lea. Ile te ena o le mato lafo. O le mato o fia i lava lea. Mato o fia i lava. O le mato tel tanunga. O le lava e mapopo, le lava e tasi le vaenga whaupwhai le fast. O le tulanga na e tau ne iai. I le whawhangafonga mai a Samoa. E mo mia se Palemene e whaalwhali. O tātou na tofia mai. Tātou teo mai e whaafoe ma tā upu. Mo le tātou o tunu o lo tāpoi mai. Pawala le nganga matou tula ia. E fia sa ili. O whea o iai le mapoponga. Ai mai se le tua lalo le atunuku. Au mai pēa. Ia i tātou o te tai o Samoa. E iai taimi e whea iai. A o upo le atunuku le nei. E le po pēa se nuku. E whawhawa le mea. Lala matou o fia ai. Ia matou ai. O le matou fia o le lai mapopo. O laso na soai no sau i, o whaiatu ia te utau ia o fumomu, o mai loa e lango le fionga i le Palemene. Palemene o ai. E le ngato le Palemene o tau. A le Palemene o tātou uma. Le malo Samoa. E ave ia tātou whalolo. A ato ngā upu ia mai. E le tula fono. Whawhenga luenga al cabinet. Collective responsibility. Le ngata al cabinet a whapena fo le vaya. Lale wingo le mea. E au fatas. E o fatas. E alo whaiva fatas. E le tautuaina o le tunula nei. E iei le tau taita. O le taitai o fia mei. O le sui taitai o le fionga sui Palemene. E le tonu leo le mauta. E whawhawhonga iei i a Samoa. Matou te lei tilo e sa situ. Matou wo, ma matou fia. O lea e fulisia le mauta le nei. E lango le fionga le fia me. Le fionga ia fia me. Lo fionga le whawtalai. Al mafuanga la matou lafa. Au mai nei le lafa le la mai. Matou tilo tu. E le tala whengai. Tua le tala whengai. Whapupua matou upu la fionga le whawtalai. E al matou tu alalo. Leo wa mau tau nei. A mai el tātou Fonotaga. O na matou tu muri lea. Ai whai sau tau upu. Pe whai on toi whale leia u tau. O na lea na matile tila le matou lafo. Na whatu watu. Nai, kou ke langolango i ka whime. O la la meu tau te sa i e tai au nei. Ai ma whatai. Lau whengal whawtalai. Whawtalau lau. Manuia le tapo Fonotaga. Manuia fo tapo e ga Samoa. Whalangolongo mai. Alo, tau noa i lau whionga te te tuangai. Te tula mai suyo. Te tele lava. Ise. Ina ia manino ma malama le tātou mta upu. Malia e lau whionga te te uli tuangai. Te tele lava. Ora nāua e talia le mātou tarsa ngātu. Se e whatuangaru le oto. Tu mai mātou mta upu se i whale la po whei u iai.
Au lau sau noanga I le wingo le upu le collective responsibility. O au lava na whainga whaavai lo taimi. O le taimi nei, e le tu tala loa ina ni me wha le tonu e alu. E iai le leo e wha leo ai ni me o matou langona. E ta tau na wha sa. Ase matou la matou lau. Yoe, ale nganga le E na. le songa lau nga mai ele la, ele O pa lea- la me collective responsibility. O lea e ta tia Ai ina la tusi. ka le pe ia. E pa pe feo fai. Malia e wha... Lau whionga te te o le tua ngai. O le ta tia I lau tusi na e te alsanga ia fia me wha mawai. O whela le moni o upu, ese le upu ana nafi, ese le upu tae au. Ai wha tai lau e talia. Tala au. Ai se wha wau matou. Ia, o iei le... Yo al fong fitalai. They serve or not. Fafkai. Ole se kasi o vaenga o le saunoanga le taitai o le tuangai. Wanga sa moa e fōra mea. Ua ta moa lufi lufi le tu moa lea. Ta umwhai e fōra mea. Ua fia so whau iai se opu a le to o le no whaari a le mare toa. O le tu moa le tua masanga. La ua fionga le whonga fitalai. O le, au kere io o se tūranga I a whātu mua. Sa whaitau ma le toto ai mafua anga ua au mai. Pe iai se mafua anga fou o se mea na tupu I le vāo le lafo taruai ma le taimile nei ua mafua ai o na langa tila le matau pune nei. Le whalangolongo ma le whaitau o tui ai. Ei o mea ia ua le vana I te tonu le la taulo te whare. O le saunoanga foi, a le taitai fono o le fast, na lātou le langolanga wina le mau a le nei tū, o na se I maea ta pena ma tā upu ia sa lātou fola folai. No whionga le whonga whitalai, lai whaafofonga sa moa ma mata. Ai se au walanga tila ai lo lātou finangalo, o lea whanga solo le wala mafua. Le whanga solo a tātou ma tā upu. A mafua se anto e fai, le fa pe atuai. O le tulanga e masai nela tunu, a vevesi mai se nuu po se ainga. O fesili e fesili ai lau wha longolongo, o ai lai ai. O ai lai ai. Wa fesili la tunu, le taimi le nei tala wha torpito sa moa, o ai lai ai le Palemene. Fofoga fitalai, o lau susuga pāpā ri, o le mare toa. Lau a fionga, te mai tai Palemia, vai ane le sao whapito, o lau susunga le toa, o sao ngeroa mare toa. Lau susunga le taitai, o le tuangai, o le sunga le alo le mare toa. Lau susunga la uri, sila fia uma le la uri, faktu manava o le mare toa. E iai le kala lea se asea na matu tala noa ai, o upu whaloka I whale o le ainga sa mare toa. Opu e malama mai le no whaari o le mare toa. E la ua sira sila atu mare toa vai inu pō. Ua malosi mai, le lama mai e le whiri. Na la aunga le upu nei. E I loa ume lau whaitau loru ma lau matu tua le no whaari o le mare toa upu nei. Lo ai ngae e Samoa. A tiri tangata le va loa. Ona o tau na nofo I fo lea I le au fue fue, ma u o tau tua I le samiuri, se I angingili ifo le waloa I le alichitai. Nea le winga o le marilenga o le mari toa. Ono sa. No nofo le au fue fue le mea ngata ai le sua o le tai, au ane I pa ia mai le kai, o lo au mai ai sua o le waloa. Mai, se ngile ifo, se ngoto ifo le valo I lalo le litai. O porenga le mare toa, ne ia fai le suri mafeo yo le mare toa. O le langona le na fai pole o le no fari I le mare toa. Lo fionga le fonga fitalai, ma maru o le Palemene, no fo ifo te isi lalo le au fue fue. Ma au o tatou tua le mea o iai le ali o le lalo langu. Ma nino le lei, ma le lenga le mare toa,
tu sa wa le launga fa amu ia lo kaktori amu ia e anga malu e fai mo lato tofi le nu amu ia se fai pura e pulero na loto e fai mo na tofi de Palemene le nei o Samoa o whionga fonga fitalai fa o matuai se launga ale fai pule le no fare ia le mare toa la ulie ai ai ne lofa fau sina i fotu a lofa i mata o valavala a ua le maua se ia a toa o le tatou faiva la ngā lala Samoa ai a lava sina una ai a le budi o le ola se tau sa sami ne ngā lala o le atunuu le tatou faiva ia lofa mai le tua pule pule tere so ani mai fo le tulanga o iai ia le ngase au fai o malo le tatou loto i fale dei ia lofa ngia fo au tatalo le tua da usare vi ia au le fai titia la to ngaruenga tatalo mai pea mo le Palemene ia se fa talanga le nei aso ia to manu au le tatou fa moe lauri a lofa fa fo de la manuel tatou fon ua whamalo sa noa tu samau ia whaftai fo mo le ti mainga ma le whautuanga ia o tu te aia whatumua le fau sa noa sunga alfilufi ia maloa whaiwa ia o tu aia maanga al tatou wanga i whanua ia me se foi o ngase whapenei ia o lava na mai le whautuanga ma sa noanga ia maloa whaftai mo le whautuanga ia me se foi o le soaswani le tatou mta upu ia taruai ono tatou teimi o lewa to ele no la fiona tama tai parmia o sa no muni fo ele tatou la no fiona fon petalai mo sa va no pe ya ona le teimi wa ve tatou teimi ya o le nganga na o tatonu ya o le wa ta pena tama tai parmia mo lan sa banga ya manatu la fiona nga che 5 minute tu sai ma tu la fon tu mau lo tai lo fiona fon petalai na tu le a tauan mata lo pa ia sa fa nga tu mo se no le wa mai ona petalai lu filofi sa no foi tu sa mau e tu sai ma la to tu te tau ave ia wala va ia taimie luka i nga tai fale ma tu langa ole tatou va no foi tono le tu no le to estala ona pu le taimi era o fiona fon petalai e tachi ale vaenga ma le fai upo le fa vai o le fa vai il lafo o le fai upo to suma tolu pui lua pui pi e sa ili ai le fa tuanga le mota e le kapeneta o fia bad Palemia i le tulanga fulisia to tele o no winga e sa ili le fai nga filinga al mota o feta o to ai lu sul fitu le numera pe fo ona fa mawina i sau noanga ni su man e neva yasu pe tono tu langa lea sin po majority ona tu da la o fionga sa fa no no fa ma sa i ma fuli fa la au mafu anga wa sau no ai ni su sui lango ina le lafo le nei sa tau sai di ai se banatu ma le faia le tatou parota o leo banino sa no anga tai nei tu mafu anga maluinga le lafo sa fa tu ina le amatanga nei vai asu le nei tu po le vanga fa faia le chapipi sa ngai tonu lava tulanga lea sa ini po fa ia fulsia fe o to tele pecha sa lango ina ele to tele au fia ai bala tolo wa mai la fo nei ele fionga Palemia sa no vo tai ia manino la ma mautino tulanga fulsia wa iai
ngol nganga mele fingal mali lau fiong su malu ya nei to se tai tato to manga tato Palemene malanga falar Ya peo la whanongo nai te leo mafuanga. Peo te leo mafuanga ia no whanongo nei tai au. O sau no mai te leo sui. Te leo le whao fiufi. Ia. Maisi mau mafuanga wha pena. A lea fwoi e leo ngalo lea tunu. Nisi o sui ia sa sau noa nei tai au. Ma mai ia lato mafuanga ia ngai le. Pulenga leanga. Ale fionga tai ide, ole malo. Ole foi ta oto ye tua iga. Fa sanga ya la to. Ale kite run. Ale senior stock exchange encore. Ale pa po bi fa sela o kai I o. O fe me o fa ye ia bia. Ia pe ora to ia le wa ba ya nei la. La o fionga fo vitalai. Ia. Fa I una ma fa pe. Onai, ada mo mai sa loa. Manatu lea. Ia, ola fa mawilo to. Ai, o tulanga na. E no tano atu. Mo yai ia le. Mo wa se la ngona ni tai au. Ia lo fa mai le tu tatu fonu. Ole so ni atu no fo. Olo iai le fa ai un ol tatu a la forne o tatu palota. Ai o te foi fatapula ai na le tasi le tula e le nganga na le tau foi tun foi na ia pa faingo fiel tatum tau pu ia tatu wolu ngo tatu la pontu mau me le to fianga minsta le o talo atu e fili mai se to tasi o to fianga so le man sa donga to mai parmia From Clay. Tu la mai from Clay. Pe mo se vanoa ona le mai tau watu e ono sui lan sau noi o le lafu. Ia le pena le toa whale nei tu. Tato tu la pon tu mau, na tasi le tu la tano ina se lafu. E le me fwen se ese fonga fono le tu langa lea. Le fonga vitalai. He tui la ia toa mare ava tele lau fio. E le se pule hao ele taim. E oi, a loko a kua kulunga le lua i kula, kolu kula, e pule a lau fio. Ia. Ta tia mai no fwa. Tu lai mai lau fio ngat palpia. Talai. Ia o lo mau atu ia whingalo sui o lo fia mau pēla vanoa e whai ia le whelawhalafo inga le tātou tau. Ia a tāra whea ngai malo whingalo o te whatuina atu se lafo e whatatia ese ia tātou tū lafono tū mau whatatau i le talanoa ina o lafo ne. Ia e whaau le taimi na ia lava fo ia vanoa mo sui mat e tāua le tau. Le lafo lea man whadoat. Leo fatu mai le lafo, leo falu ina, pionga sui Palemene, mista tupe, mista ngalunga tele, fa pe fo mista para tonga le malo, siri po la fa mauni le lafo, e fina ngalo sa no mani yoe. A wese le ai. Ua manu malo le yoe. Ia ora tala hatu la no I po pionga. Tu la mai lo pionga mista so po malo ina. Vem telai, fia I le saunanga le suina mau tu nei. Si me fia ma mai. O ele sui le ta wo. Ele fia mai le si te tai ri tu ngai, pa mo le la. Ia. Ua tau tua penga lau sa lau fa au la pe. Sa tau fa au la pe me lo tu lai. Ia le fa wa fa po mai ma sisi la mai. O le wa tofi des toto. E wa lo fa po te minute sa. Sa from Talai o le wa stala le lafo pe mo se vanoa le nei ona tu atu le vanoa I oi fionga I minsta pe le nganga na le na
Fatu atu ai le la foi le nei tu e ono o alena le fa nei tu le pe le nganga landa. Aman mole su yo vai mo. Ya mole le Ya nganga sa tu fa la ile su yo fa le ali. A le pe te vai fa tama tama su fa le ali le le mai. Le sa no mai su fa la li po la se me o finado ye. Le nganga le la e fa malulu atu su fa le ali o tele o lo atu o e nei tu o lo te va ai luma. Ia la na le fa tama tama le va ai su le vai monga ia toe. Nganga o e vai monga au diulia. Ai le o tele o la no fa fsili luma o punta la fa malulu atu e le o fionga le. Sui man. Te tu lai mai le sui fa la li po la tu langa le te. E pe le nganga le na, langa le sa ta ua ele. Ele sui o sui tai tai ele tua ngai le sa unanga. Ia isi ma ta upu, a le na ta ua isi sui na la unga. Pe visili la, ma pe le tau tua ina. Visili la, le na specific mai pe. Pa manino mai po ai sui langa ele titi tua inga ia. Lau fiong. Malangang falo. Lo fiong su te ta ia la fi mai lo fiong su ma pe to e fi sa no pe de ai. Lo fiong ar fong vichalai. Ile wo mala ulang. Mo se mena ko kari fu. Ai nga pe la maukingo. O tu mai fu kari mai fu ai. Pesiri mai fu. Ia le me fo na fa maru to sui fa la lili e pe lo winga le na ia le ngang o me o moto le nei o me mon lo fa fonga sa mo o po moto le nei vai aso male o ta lo ngonu mela a va felta po inga mal me sa mo mala mi to non fa penatu mala va lo ia o le fa tuanga fo no fo ai se fia se fa fa ula vea ia le ia tu lai mai te mi lai tu lai le sui fa fa ngo foi po ngal no fo fa mo mole tu lai mai sui o vai bang no matas mole le ngang fa tai lo fianga le fong talai go mo se ma no le nei tu malo patalo fa tu ai le mau lungo le nei mota spenga tala to le fio lo fianga tu mai tai Palemene ma lo kapineta le mai fo nei tu le fio le fianga le tai le tu ngai ma sui tai ia me se sui malu le nei Palemene talo fat foi fa urungom tanga lenga malom fa la patonga tum oti ia e mesio de official fono fa le tusi male tanga lenga so se no ua po se tu malo e ma popo pule ngali fa pule la ofionga fungftelai e malua le ia se me ngase ai longo fia no uma fio anga lo ma lepel pule ngali fa pule e fa pena fe vai ai o inai fa nau mai ai ono le a o le tu fa mal fa o tau tanga lo leo ai nei nu ma nei fio anga o tu ina mai la lo nei la foi de tonu le Palemene la o fio nga fong talai io stal fa sul pitole lo sui sfon e alu waso sa waso e ele ngalo le nei mea o matango fi o tu puai le nei time pa inga o tu na isa fa penao na tu ia tonu ili fa vai sai fa po fa va o tu nu e fa vai le tu fato alu te tonu pa inga o tona o le mawalunga la se me tu ai se atu nu ele tua ele ma fai fo ele ti apolo no no o so fa ia ma fa lenga mai tau le la fo o tona ai sa fatuina le nei vaenga to ititi ena ta fea au inana fa na wai le mautono le atu i fai nu mera o fa pena fa tino ai le nei o inana fulisia ai nei mota e abele lango le fionga mai tai Palemene malan pa man kapineta le tu ai mela le nei la foa fa ali ai fina ngalo o le nei mota e o ina o lai mai tau le atunu la fionga fongtalai o ai to inga to fa o lo fatino il mota le nei wa ya so to nai na ioi malango au le nei va ya so ko to fatu a falangolongo fo i saunoanga ile nei tai ao i fatatau i tate no fo tuao i tau ai ile matau tia ma le ofo fongia o ni la fonga wa tu ina mai tu ina ai le afionga tu mai tai Palemene o le ruai tu mai tai sa tofi ma ave 85 ai talo fai a mesele tu malo lo fa fonga mai
Ele lei pia na ave o se Palemene tamalo. Al te mai tai fe mai o i mata. I o talo faile ni tai au. Le la ngona le faafetai le atua. Ele o mea le lei uma sa o lo fenga fetalai. Ale mea sa o ai le pio. Ele pio. Lo fenga fetalai me pa i o le nei mota. O ma sa le tu vai. O la ua toa le atunu ina ua uma le palota vai aso tua nai. Ele se me o tupu. Lango tu mai trai Palemene ma lana kabinet. Ale ala le mea le tu fai tai au le nei. Talo fai le o fenga le. Malie le sui mamalu le foi la toa ngai tatu sa no. Le ai o le fua ai ma tai au le nei. Malie vai sui se fa tu tala no fo. Ele o ngā tatu fo ia. O le o uma no fai tala le fo fina to fa malie le Palemene ma kabinet ale foi la toa langa mai sui mamalu le. Mali ia. O le o se el tatu sa. Yo le winga na tala no fo. Ia so tu le saunanga sui mamalu le si tu. Ia wa fo ile anga i saunanga le si fai pule i le si fai pule. Fai pe lo fina ngalo le winga le la. Ia ona manino le male. Fa lo fenga sui mamalu. Le o fionga tu la mai sui anga mo motor. Le ala le na popo e ai i le toe te tala o tātou whainga wha vai a wale lafo le nei. Pol mela le tupu. Ko tō mana tu nei e na wha tupu ina le lafo mua. E tau le pua ma lafo mai a mato. Mele a popoa ia tu lava i lau fionga le whongftalai. Sao noanga langa le lau tu te tala e wha whenei la mato. Umai na fi la unga. Ai na o le tō lima le na mai. Le ala leo le tāsanga atu i lau fionga le whongftalai e pi ama tau singa o tātou tu la hono tu mawala nga leo pasi le lafo. Ai malie, le nai tu o le malu. Whawhainga o fia le tātou mtau. Le tā pua i mai le atunu. O uma le tō lafo e le imanuia o no lo tō le amana i o le mato tu alalo. Tō lo pō. E lau whain mato lafo. Ia tā tia mai la i a tau le fia au wai. Tala au. Ai tu mai le mato mtau pu sei wha le po whea tonu la. O ta oto ai le mato watu ngalunga. Ua mato leto e wha tua ina le Palemene ma le kabinet. O na uma lo leo nei aso. Ia le tā futo e wha lo loi mai. Usa mau. Ua te a polima mena. Le tu malo lo fenga. Ele a mai fo ile anga nu le temi nei. E u fiu le me moni le mato te fi na watu ai. E alu fa le tu la fo no ala me. O lo to fi na ngalo e mai fa sa mo ma tato wanga i fanua, ma tato wa fata. E fai ele me le ami o tonu le tu. E ta po mai sa mo. Ela le la wo fiu na fo te lai. La mo la unga ia. La unga ka te pisa inta to vesi te ala nei. Ia. Ma nga fa lo. Le o mau atu fi ngalo le sui malu. Se fono ia ole fa malulu atu ono le wa pasia le lafo ia o tau lango mai foi so son mai ngal ngal pon talai ia ole finangalo la vol Palemene le fa tino tua i pon talai ia ai o me umalava o me le ia ai lafo tu lava le to fa ma le fa tu tanga o i le fa fonga mai le tua ia le o tato tai le tunu ia to apel tai ia mai o to finangalo mo e per fi de mu ia manuel tatum tau po pe nei lumo Palemene tu me lo fionga le tu mai Palemene o fionga fong fitarai ya se me da vai sa idea tu ai le manino mai le no fo ile tu langa le o le ta ua e sui ala to sa noanga le lafo le vai aso le la o lo no winga o le fina ngalo la fionga ene mfaina to tala no se si ile lafo no fai le vai aso le la ile tato mta upule fai nei pe o le te mau atu o le mei le o mato mali atu e fai lo fina ngalo e lote lo le lafo le ai le fa pe o le lote o le lafo le o le ale mfai ina tala no ile lafo no fai le vai aso la pe o le te tau mau atu le fai unga mai no fo o le o lo e fa pe mai ele me fai to tala no atu le lafo vai aso la pe o sa o le la fio ia o le ala vol tau no o ye fai unga Palemene ele me fai to o e tato tala no o fa mani nonga ngala fio ngatu mai Palemene fong talai le fa mai atu le la unga le nei tu malo ina o fo i mai na omi no yo maruta na buli mai le o ruta no mai lo le o te sau na omi no na nu
Na vai la ye ole e kalesia malenu fa mai le sa ndanga sui mo mai lo te fa mai la ye ole talo fai a Naomi fa mai Naomi awa te taua o Naomi e taua o Malaya wa ona me wa fai le tua taua o Mara io e pifa penale taiale nei ele fe atuni se o Moapi ala me na oi no e su e manuia ana toi fo i me a Naomi ma o mai nei i lu o Israel fa pena se la ngonale su e vai monga to vaenga toi fo i o e lango le fionga te mai tai Palemene toi fo i mai manuia li fatuni se to te ese ta si altanga tana fai ele fai unga te mai tai Palemene ai to atu o po Isaia fionga fo la fa longo mai to tu maro le mai e to fa mai ma sa longa sui manuia fo no uso le atu no la fionga fo talai fa manuia yo tiu tiu no Yesu ele mi ngau puia e te lea o ia sui mamalu o nei tu ai po fe na te no fo ya o e na fa sanga le ia ai sa na e tau tala mai amato ya ile te lea o ia paenga nei e mato tau fa ya te fa mamlama fa purpura me le tu maliele Fionga le fong kalai. ya ua mali mai sui Ai o te fatua tu se la. Ta lua yo no wa ve ese tu la fon tu mau. Ia o te al tatu te maro. Ia pole ase to fai la fiong. Ia e vai foi ma. o ye fo mandato no fo Ia. la fa stato mano longa o mano longa masani o tai au fa tati ese ngalo ngal fono mo lan malo longa masani